Pathian bia rel dingah kaa thimmi hi hmun thum ah a si i a pakhatnak ah Hebru dal 13 caang 12 in caang 13 tiang ka rel lai. Hebru a ngan 13 a hme 11 in 13 tiang ka rel lai. Pathian bia ngai ti hna usih. Judah mi tlangbawi ngan nih khan hmunthiang bik chungah sual thawinak caah saram thisen kha a luhpi tawn. Sihmanhsehlaw saram pum kha cu riahhmun lengah an khangh hna. Hi ruangah hin Jesuh zong kha hau lengah a thih kha a si i cucu a thi in mi kha kan sualnak thianhpiak a kan duh caah a si. Cucaah cun amah sinah khan riahhmun lengah cun kal u si law a inmi ningzahnak kha va ing ve u sih. A inmi ningzahnak kha va ing ve u sih. Rom a ngan paruk, Rom a ngan paruk, a hme 22 in ka rel lai. Rom a ngan paruk, 22 in. Sihmanhsehlaw atu cu sualnak chung khan luatter nan si cang i Pathian sal nan si cang. Nan miakmi cu Pathian sinah pekchanhmi nunning a si i cu nih a chuahpimi cu zungzal nunnak a si. Zeicahtiah sualnak man cu thihnak a si. Sihmanhsehlaw Pathian laksawng cu zungzal nunnak a si i cu nunnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih he aa pehtlaimi nunnak a si. A pathumnak i rel ka duhmi hi ka phungchimnak tu ah ka hun telh chih te lai i ka hun rel ṭhan te lai. Kum dang bantukin caantlaitu nih a chim bantuk khan Good Friday kan Bawipa Jesuh Khrih a thih camtuak misual kan ca i a innak a tuarnak vialte a khamhmi vialte hna nih philhlonak ni le caan hi sunglawi ngai in kan tuah khawh lonak caan kum thum a hung si cang. Tukum cun kum linak a hung si. Sihmanhsehlaw kan i ruahchan ko hmai kum ahcun kum dang i kan tuah tawn bantuk tein sunglawi tein tuah khawhnak caan kan ngei ko lai timi ruahchannak kan ngeih ko caah cu ruahchannak nih cun pumpak cio kan nun lam kan hruai seh law hmaikum tu tikah hlan i kan tuah tawn bantuk tein sunglawi tein caan hman khawhnak tu Pathian nih kan pe ko seh ti kha hmasabik ah chim ka duhmi si. Pathian bia hi Baibal hi nan rel kan rel cio tikah Pathian rianṭuan ning hi zeitik hmanh ah hleikai i step pakhat in step pathum ah a lonh bel lo. Step pakhat in pahnih, pahnih in pathum, pathum in pali, pali in panga in a dongh tiang chuak lak tiang duhsah tein Pathian nih rian a ṭuanmi a si. Ṭhihruainak lei kan chim si ahcun Pathian cu phung ning tein ningcang tein rian a ṭuanmi Pathian a si. Cucu van le vawlei a sernak in Genesis a ngan pakhat chung kan rel ahcun fiang tein kan hmuhmi a si. Ni ni kha chungah zeizong vialte a tuah khawh dih ko nain ni ni kha chungah a tuah dih lo. Duhsah tein ningcang tein rian a ṭuanmi Pathian a si. Cu bantukin a sermi amah mui keng in amah mui loin sermi minung hna Pathian nih tuah hlah u timi Pathian nawl kan ngeih lo ruangah Eden dum chungin ṭhawl kan rak si tikah minung ca lawngah a rak har lo. Minung ca nakin a har deuhmi cu a kan dawtu Pathian thinlung i nganfahnak a si. Cu khatlei kan chim si ahcun Eden dum kan timi Eden dum chungin chuah ṭhawl kan timi cu khatlei kan chim si ahcun Pathian he i hawikomhnak Pathian dawtnak chungin chuah kan si. Cuti chuah kan si tikah chuahmi lawng kha a ing lo a tuar lo. Chuahtu a ṭhawltu Pathian hrimhrim kha nganfah in a um, nganfak in a um. Cu a ṭhawlmi hna minung, a nawl a ngai lomi hna minung he zeitindah hmunkhat te ah khua kan sakṭi khawh lai ti hi Pathian nih a ruah zungzalmi a si. Cu a ruahmi zong cu Pathian a si ko na a si ko caah a duh tik paoh ah tuah khawhnak caan a ngei ko. Sihmanhsehlaw a sermi minung, a sermi minung hna lakah amah nih aa thimmi hna minung sinah Pathian cu aa phuang, aa lang lengmang i Mirang nih cun revelation an ti. Pathian cu aa phuang lengmang, aa langh lengmang i a duhnak kha pakhat hnu pakhat in a miphun cu a cawnpiak hna, lam a hmuhsak hna. A donghnak ah Pathian dawtnak chungin Pathian mui he keng in sermi minung hna nih Pathian mui kan lawh ṭhan khawh nakhnga ding caah Pathian mui kan ken ṭhan khawh nakhnga ding caah hin Pathian nih khua khan ṭhan a hau. Cu khua a khanmi zong cu a miphun hna a simi Judah miphun hna ning nih an kalpimi an phung ning tein Pathian cu rian a rak ṭuan. Judah miphun hna nih sual thiannak caah, sual thawinak caah saram pakhat khat an thah i cu saram cu a thi an chuah i cu saram thi cun sual thiannak kha tlangbawi nih a rak tuah i sihmanhsehlaw a pum cu hau lengah rak chuah i rak khangh a si. Cucu Pathian nih cu phung te cu a Fapa Jesuh Khrih sinah a hun tlinter. Cu Jesuh Khrih cu hau chungah an hrem i an tuk i an velh i a phunphun in nihsawhnak serhsatnak thlanglamnak an ngeih hnu ah a donghnak ah Golgotha timi hau lengah Jerusalem khualeng ah hau lengah an kalpi i cuka ahcun an thlai kha a si. Cucu Hebru caṭialtu nih a hun langhter duhmi kha a si. Pathian rianṭuannak hi a thimmi miphun hna sinah amah nih zulh dingah i ngeih dingah a serpiakmi hna ning tein rian a ṭuanmi Pathian a sinak kha fiang tein kan hmuh. Kum zabu 15 a hung dih lei kum zabu 16 kan hun luh lai ahhin France pintit ram ah hawikom ṭha pahnih an rak um. Cu hawikom pahnih cu an rak i daw tuk i an lungthlitum, an saduhthah hi an kawi fate cun an i ruah tawn. Vanchiat ah an pahnih te khan misifak fa an si caah hawi bantukin an saduhthah kha an tlinh kho lo, a tling kho lo. Nikhat cu Mirang nih apprentice an ti. Apprentice timi cu kawl holh cun a tin ti khi si. Rian cawnnak a si. Anih hi paci maw zuk suai lei i rianṭuan kha an duhmi si caah thingkung kha an hau i cu thingkung cu zuk phunphun an tuah. Cu an tuahnak ahcun rian an va cawng. An hawi an kawi fate cun rian an cawn pah bu cun bia an i ruah lengmang. Kan kawi fate hin hi zuk suainak tinṭan hi kai kho u selaw tinṭan hi siang nih va awng u selaw cuticun rian hi ṭuan u selaw zeitluk in dah a ṭhat hnga ti kha ni ceih. Asinain an pahnih in makhat kai ah kai kho ding an si lo. An timi cu an pahnih hnatla tein an timi cu kha a si ahcun pakhat hi siang kan kai lai i pakhat nih siang kainak caah rian a ṭuan lai. Cucaah cun vaya kawngpan mu dingka pia te kha an lak i kawngpan kha kan hlan lai i a poh mi nih a poh mi kha siang a kai lai i a poh lomi nih rian a ṭuan lai i siang kainak kha a kawl lai ti kha si. An pahnih hnatla te cun e an ti. Kawngpan cu an hlan i Albrecht an timi le Han timi pa an si. Albrecht nih dingka pia an hun hlawh i a tlami cu a zoh tikah Albrecht nih a poh. Han cu aa thimmi kha a tang ah ummi a sung. Cuticun caan a hung kal i Han an timi a hawipa cu lungmeihawl khoihnak khor ah rian a ṭuan. Asinain a hawipa Albrecht cu university ah paci zuksuai sianginn ca a cawng. Kum li chung bak ca a cawng. Cu kum li chung cacawnnak ah a dihmi vialte cu Han an timi a hawipa te nih cun lungmeihawl khoihnak khor i rianṭuanmi a hmuhmi tangka te khan a cawm sianginn a kaiter. Kum li a tling i Albrecht zong cu a rak tlung. Han hmuh lai kha a ngei tuk i zeitik dah ka hawipa Han hi ka hmuh khawh lai ti kha a rak i orh pengmi a si ve. Ruah lo pin ni caan a hung phak tikah an i tong i a hawipa cu a zoh i a hawipa a si cu a theih ko nain hlan bantuk i a hawipa kha si ti lo. A mit hi a zoh i meihol khor i rianṭuanmi ti cu a mit hi a maw dih cang. A mit zong hi a mit cu a ve hin a um dih. Cu a sam zong hi a rak rawk dih. Cun a kut hi a hrat dih, a rawk dih. Cu a hmuh cun Albrecht cu a mitthli a tlai a ṭap. Keimah pakhat fimthiamnak hmuhnak ding ca i hi ka hawipa nih hi tluk i keimah ca i a intuarmi hi aw a ti. Lungṭhat lo tuk in a um. Cu Han nih cun a hawipa tlamtling te i paci sianginn a va kai a awnmi kha aa lawmh tuk caah a hawipa cu a tlaih ve. Albrecht thinlung ah a chuakmi cu a si. Hi ka hawipa nih a nunnak pek tiangin ka fimthiamnak ding caah rian a ṭuan i degree a ka hmuhter. Hi pa hi vawlei mi nih an philh nak hnga lo a ca a hmunmi thil zeidah ka tuah khawh lai ti kha a ruat ve cang. Khua a ruat i a thinlung ah a chuakmi cu Mirang nih praying hand an ti. Thla a cammi kut te kha a suai i cu kut te cu nihin ni ah hin YouTube chungah khin va ṭial hmanh u, praying hands va ti law mah kut te cu chuak ko lai. Cu kut te cu a suai i piahṭaih pakhat ah a chiah. Cucu nihin ni tiang cu kut te cu an hmuh fate Albrecht an timi le Hans an i dawtnak pakhat le pakhat an i bawmhchanhnak, Albrecht fimthiamnak caah Hans nih a nunnak pek in a intuarnak vialte langhnak kutte kha a si. Isaiah 53 chungah khan Isaiah nih hin a hlanpi in a rak chim cang. 53 pahnihnak khan duhsah tein ka hun rel lai. Vawlei car i a keumi thingkung bantukin a sal cu a rak ṭhang. Cucu Bawipa duhning a rak si. Zoh kan duhnak hnga ding ah i dawhnak le rumra zeihmanh a ngei lo. Iang zeihmanh a ngei lo i a pumrua zong a chuak thiammi a si lo. Zeihmanh ah kan rak rel lo i kan rak hlawt. Ngaihchiatnak le nganfahnak kha a rak in hna. Ahohmanh nih a zoh hmanh kan rak zoh duh lo, zei ah a rel in kan rak rel hrimhrim lo. Asinain zawtnak a inmi cu kanmah nih kan rak in hngami kha a si i nganfahnak a tuarmi cu kanmah nih kan rak tuar hngami kha a si. Temnak a inmi cu Pathian nih a cungah dantatnak a tluntermi a si tiin kan rak ruah zungzal. Sihmanhsehlaw hma a in cu kan sual ruangah a rak si i tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. A inmi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak vual in dantatnak kan hmu. Cucu a hlan kan tein Pathian Fapa Messiah Pathian le a sermi minung karlak ah remnak tuahtu dingah a thiangmi thisen saram thisen si loin minung thisen menmen si loin amah Pathian nih a sermi do a tlami thisen thengmang te kha luanter chuahter a herh caah cu a fapa Jesuh Khrih a hun thlahnak le a intuar hngami kha profet Isaiah nih a rak chimchungmi kha a si. Kannih cu kan dihlak in a tlaumi tuu bantuk kan si. Kan duhnak cio paoh ah khan kan rak kal. Cucaah dantatnak cu Bawipa nih amah cung tu ah khan a tlunter i cu dantatnak cu kanmah tu nih kan in awk a rak simi kha a si a ti. Fakpi in an hrem, asinain dai tein aa in ko. Bia kaa khat hmanh a chim lo. Thah awkah an kalpimi tuufa bantuk le a hmul meh awkah an hruaimi tuu bantukin awn au lo tein a um. An tlaih, thah awk in bia an khiah i thah awkah an kalpi. Zeiti a va um te lai ding kha ahohmanh an zei a poi lo. Sualnak zeihmanh a tuah bal lo nain le lih pakhat hmanh a chim bal lo nain misual mi hna he khan thlan khat ah an vuiṭi i mirum mi hna sinah khan an vui. Pahranak, Bawipa nih aa thawh i temhnak a inn cu ka rak duhmi a si ko. Thihnak cu ngaihthiamnak a umtertu raithawinak a si. Thihnak thisen luan loin ngaihthiamnak hi a um khawh lo caah sual ngaihthiamnak hi a um khawh lo caah anmah Judah phung nih an rak kalpimi ningcang tein Pathian nih a fapa Jesuh Khrih vailam cung i a rak thlainak kha a si. Cucu nangmah le keimah Pathian nih a kan dawt caah a si i kan sual ngaihthiamnak ding ca khan a si. Fahnak a inn hnu ah a inn hnu ah lunglawmhnak a hmuh ṭhan lai. A innmi cu pakpalawng a si lo ti kha a hngalh lai. Amah cu a dingmi ka sal a si. Mi tampi nih an in dingmi dantatnak cu a in lai i amah cu zumh awk tlak a simi ka mi ah a ser hna lai. Pathian dawtnak chungin rak chuahmi Pathian fanu fapa hna kha a kan sertu Pathian dawtnak chungah hawikomhnak chungah hlan bantuk tein duhnung te le saram tein kan nun ṭhan khawh nakhnga ding caah Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih hmangin remnak a hun sermi kha a si. Nan theih kan theih bantukin nihin ni a liamcia kum thong hnih lioah kan Bawipa Jesuh Khrih Pathian Fapa nih sualnak ruangah a thi dingmi nangmah le keimah luatnak kan hmuhnak hnga ding caah kan inn hngami dantatnak, kan inn hngami thihnak, kan tuar hngami zeizong vialte kha kanmah ai ah a kan tuan a kan tuarpiak lio a kan tuarpiak caan kha a si. Cu Jesuh Khrih intuarnak minung hmurka nih chim awk a ṭha lo. Vawlei hmanh nih a rak celh lo ti si. Caantlaitu nih a rel kha. Vawleipi nih hin Jesuh Khrih intuarnak hi a rak inpi, a rak tuarpi i chunmui nazi pathum chung a rak, a rak tlung ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cucu Pathian nih a kan dawtnak a si. Hla kan sakmi Khrihfa labu 139 zohhmanh u sualnak a kalpitu khi timi kha. Hi sualnak a kalpitu khi ti tikah midang sualnak kha si loin nangmah le keimah sualnak kha dawkaw a kalpi cu. Cucu nihin ni ah nangmah zong nih keimah zong nih Jesuh nih a kalpimi vailam i a thlaimi kha ka innpa, ka innthlang, kan inn, kan pawngkam pa sualnak, kan pawngkam nu sualnak tiah ruat loin nangmah keimah pumpak kan sualnak Pathian Fapa Jesuh Khrih in a kalpimi a si ti kha tuchun caan ah kan thinlung ah hung chuak ṭhan sehlaw hun thei ṭhan u silaw cu nih cun Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih hmang in a kan dawtnak kha a hun langhter ṭhan i cu a Fapa Jesuh Khrih cu kan ai ah kan caah a thi i cu a thletmi a thisen cun luatnak kan hmu i Hi vawlei kan pumpi cu tlak in sermi a si caah ni nikhat ah a rawk te lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih thlarau in a kan pekmi thlarau pum tu cu thar chuah chin lengmang in a um lai timi ruahchannak Pathian Fapa Jesuh Khrih thisen in tlenh i khamhmi kan si ti zumhnak nih tulio kan khuacaan lio ah lungrethei ngai in um hmanh u law cu ruahchannak nih cun cu vialte lungretheihnak cu a tei i lungsau tein Bawipa hmaiah Khrihfabu hmai le miphun hmaiah zumh awk tlak tein ding le fel tein Pathian dawtnak ruat bu tein Jerusalem khuachung ah si loin hau leng ah chuah i tim ve hna usih ti kha tuzan lei ah Pathian bia in thazaang pek kan duhmi hna cu si. Pathian nih thlua kan chuah piak ko seh. Amen.